Wel, yn rhan deheuol y prif gylch, mae'r Pencampwriaeth Benywaidd yn yr adran X. Stuart Morgan yn berniadu, ac wrth gwrs Alun Hughes yw'r dyn yma sydd yn fuddigol gyda'r gaseg hyfryd Llanidan o Welsh Lady. A gaseg sydd wedi sefyll allan trwy'r bore yma yn dosbarthiadau'r cesig yn yr adran ec, a'r Gil Wobr yn mynd i 7-3-3. A dyma ni Ben Orchard gyda Abercipin y Lady in red. A mae'n rhaid ddeud hefyd bod yn yr adran ec mae'r rhai o'r dosbarthiadau cesig fagu dwi wedi gweld yma. O ti'n gweud na, a wyt ti'n credu bod y dosbarthiadau wedi bod yn hynod o lywyrchus o ran niferoedd y gores blynydde? Yn bendant. Nifer o cyn-enillwyr y sioe brenhinol oedd yn y dosbarth hynna yn anhygoel. 10 wedi cyfrestru gystadlu, ac oedd yna 2 rhes ohonyn nhw, ac o pob un. Oedd y rhes gyntaf i gyd yn deilwng y ennill y dosbarth. Oeddi hwnna'n gweud lot am y parch sydd gyda nhw tuag at Stuart Morgan sy'n beirniadu? Wel, yn amlwg bod nhw wedi rhoi ffydd yn y foedd o'r cesig yna i gyd allan i gystadlu. Ond mae Alun Hughes, mae'r gasig y fach yma, ddari o prynu'r hi fel y boles blwydd yn sale yn Geirwen. Reduction sale oedd o, y Bryd Llanidan. A Alun yn ddigon craff i brynu'r y boles yma fel y boles blwydd ar ei cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn yn Cheshire County Show. Ac Alun wedi dangos i ambell i waith ers hynna, a wedi bod yn llwyddiannus, ond wedi dod ei nôl yn edrych yn bictiwr ac bach emosiwn ar wyneb Alun. Ac chwarae teg iddo fo, Llanidan Welsh Lady yn mynd ar Pencampwriaeth Benywaidd yn yr adran ec. Followed in reserve by Ben Orchard, Abercipin Lady in red.